hais kwv no ces kwv kuv hais rau ob tug kwv hluas tas lawm ces kwv hais li no rau neb ob tug. Hnub no ces nej yog ob tug kwv ces hnub no peb tau yog tsis sib hu ces sib ntsib tsis paub sib hu, hu tsis muaj npe thiab. Hnub no ces yog yawm yij lawm, tsis yog koj dab laug hlob lawm na. Ua dab laug hlob no ces tshuav tus no mas yog lawm tub lawm os, kuv qhia neb os. Ho tus no mas yog lawm txiv ntxawm lawm os. Ces kwv kuv yog neb dab laug hlob li na. Ces muaj dab tsi los yeej yog dab laug lawm. Ces hnub no ces hu koj yawm yij, kwv hais ntxhais koj, kwv hais yawm tub poob poob tshav peb zag lawm. Ces hnub no koj mus neej xyov sawv xav lam nthe ub nthe yau, kuv lus zoo nthe los li nthe, lus tsis zoo nthe los txhob nthe lawm hab. Kwv yam twg yus ua tau los yus ua mus, yam twg yus ho xav tas ua tsis tau los yus tus txiv mas ho pab yus. Cov xwb fwb no hnub qha ces cov xwb fwb qha tas kws tus nav yog tus txiv lub kaus mom kub ntoo mas ua qhua no lawm, puas yog? Cov ntseeg Vajtswv yeej hais li no na. Ces kws koj mus ua yawm yij lub kaus mom kub ntoo mus ua qhua, hnub no neb tawm rooj plaws, neb ua neej neb tawm rooj plaws ces yeej tej laus tas tseev zam ntxag lawm, yus tseev zam rau yus tus txiv, yus tus txiv txhad li phim teb phim chaw. Yus tus txiv los tseev zam ntxag rau yus tus nav, yus tus nav txhad phim teb phim chaw na. Kev ua neej mas hais tsawg tsawg li no xwb, hais ntau ntau mej khaws tsis tau lawm. Tsawg tsawg li no xwb, kws mej cov hluas mej txhad khaws tau ua neej. Ces txij hnub no ces kws koj tsheej peb ib tug vauv, tsheej peb ib tug yawm yij lawm ces peb kws yuav nthe hlub nthe yau, peb yuav khaiv mej xav nce toj nqes tau li hab. Twb tsis yog li kws hais, twb tsis yog kws tam sim no xwb, yeej ntev ntev lus lawm, tej nam tej txiv twb ua lus lawm. Ces yuav muab has no ces has li no, yav tom ntej no ces yog lub luag no ces kuv hu koj ua dlaab laug, rau qhov kuv hu ntawm koj tus muam niam qhua Vaj na, kuv hu koj dlaab laug na, koj tij laug ne yog dlaab laug li na. Tab sis hnub no koj ho tau kuv tus muam lawm ces hnub no kuv hu koj yawm yij. Txij hnub no mus ces kws kho cawv lawm, peb tas mam rau mej. Ces kws yog kuv yuav muab ib ho lub cawv rau koj rau txij hnub no mus ces koj yog tus yawm yij lawm na. Tau tau tau, muab lub no rau koj. Tab sis xav ntawm yog koj muaj phoj na, tab sis yog phoj no.